Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu tiq ghaq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzeu guq gar ya haw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav yawzeu baw duidui-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de arlawr. Iqnan khawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-aq, zanqdui dui ler paq-aer ghae tiq ghaq mae laer garkawv kawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawr. Aqduimaf mirtsaq heusiq-eu zirgar dzanrgar-anr hawngae, mirtsaq heusiq khoertav baoq jav-eu maqngeur nar, tsawrmyanr jav-eu tsawrhaq deuq-anr hawngae tiqjawr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur lof-aer zanqdui dui ler paq-aer ghae tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-eu gar aqdui-anr mawrlar-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, 33 khof-eu taf tiqpav byanlar-eu taf nar yashir-euq mae. Ngar tsuif nmr khof 39 khof byanlar-euq ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq taf-aer 5 khof-eu taf tiqpav nyir dzaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur shiqshaq jir pi-awr nae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aer le arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, pyur maqanr-a. Hawr nae aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, shav-anr nae par shir-aq siq. Mirtsaq heusiq khoertav zanr dzoeq-eu aqda tiq ghaq-iq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur lof-aer shav-anr nae maqshir-aq arlawr. Aerkhawf, zanqdui dui ler paq-aer ghae jeq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq heusiq-eu khoertav nae baoq jav dzaeqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, gar smr khof-eu taf tiqpav mr-euq taef mae. Aqduimaf aqsur ghaq-anr mawrhaw-euq le. Gar heumyav khof taef mr-euq gar nae, mirtsaq heusiq-eu khoertav baoq heunav nav-aer jav-eu paershuir-euq zanr dzoeq-eu aqda khawfni, aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae 80 khof byanni daef-euq mae. Aerkhawfni, aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khoer-aq, gar 40 khof byanni mr-euq taef mae. Hawr nae Iqsaqlamq-euq zanr dzoeq aqda nga mae-iq, mirtsaq khoertav 62 khof byanni daef-awr nae, aqyawf 22 khof byanni gar mr-awr nae zir jir-euq mae. Hawr nae lafbuiq-eu zanr dzoeq aqda nga mae-iq, mirtsaq khoertav 72 khof byanni daef-awr, aqyawf gar 52 khof byanni mr-awr nae zir jir-euq mae. Aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, 30 khof byanlar ngae gar mr danqbae ir-euq mae. Aqyawf smr khof-eu taf tiqpav mr-awr nae zir jir-euq mae. Aqyawf smr khof-eu taf tiqpav taef mr-eu nga laer-aq, aqyawf mirtsaq khoertav nae baoq jav duidui-eu tiq ghaq pyeuf-euq mae. Lafyaq teu arlawr, aqduimaf siqnya ma yawqghaq navluf, lafyaq heu aqgeujeq-eu lafzar laer, aqsur ghaq-anr tafsaef-eu arbar laer, aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawfni mirkhanqzaq deuq naqbawr tanr-eu lor, maqngeur nar lawrdan dan-eu lor laer, keuka-eu myawq yawqha mawrdo-anr lavtsaq-eu jeq keuka lavpyeuf taq-awr nae geufluf-eu mae. Marmar jir nar, lafyaq teu aqgeujeq arbar la? Tsawrhaqzaq-anr baenae lavsaef-euq keuka tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqjeq mirnae tsawrhaqzaq deuq ciqhuiq ciqmanr-eu, ciqpoeq-eu noeqkeuv arbar pyeuflar-euq nga. Nargawr lavsav-eu jawrduq paertsanr baenae khawfni arbar heu zmqtaq-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu tiq ghaq mae laer ya aer-eu la, ya kur-eu la laer aernar, naqpav tiq arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq maqngaeq peuq-eu jeq ngaeq peuq-eu mae. Yorhaq deuvma 10 yawnyir 30 lafkhoer arlawr, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngar hawr-eu ngaq Da tiq ghaq taef ma. Aqjeq laer aermawf-eu nga aernar, ngar khawfni Miqyaer ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Khoerngae yamq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr baenae yaeqbawq saerlu-awr maqaer nya. Miqyaer-anr baenae yaeqbawq saerlu-aer aqsur ghaq aer-eu nar, khoerghaq khaqlo nae yabi bisaef-eu mae. Teumirnae Paqliqsaer deuq maqngeur nar zanr dzoeq miqma deuq yawmyav ghaq Sanqpaq Yeqsur maqhageuf arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer le laer aer-eu mirnae, yawjeq majeq arlawr. Ngar laev laev ma-anr baenae tsawrhaq ghawqmyani jawrgar ghanrcae kaq-anr jawr ir-awr nae, ngar-aq ceuq-eu loq-anr le de laer tersar yawkhav khav-aer gui taf nar, ngaq-anr har haw pyawr lar-eu deuq-aq, haeq laer noeq mae. Tsawrhaq teughaq uq-ir-eu jeq nga, maqganr-eu jeq nga laer. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ngar-aq ceuq-eu loq-anr le laer aer peuq-eu deuq-aq, tsawrhaq nyiq maf jawr taef mae arlawr. Aqyawf ceuq-eu loq-anr pyeuf-eu mirnae aer peuq-eu maqngeur nar, aqyawf-aq tsawruq maqganr maqyanr ir-euq mirnae aer peuq-eu. Teumirnae ngar-aq maqganr maqyanr le laer mawf-eu maqngeur arlawr. Yawjeq majeq ja taef le. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf maqganr maqyanr mirnae aer peuq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf marmar dirdir Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqcawq maqngaeq peuq-eu jeq ngaeq peuq-eu Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Yorhaq deuvma 8 yawnyir 58 lafkhoer manr ngar dzaeq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq mae. Ngar Aqbyaqhaq-euq uqter nae daefle-eu le. Hawsher aqyuif aqnyir deuq, aqcawq maqngaeq peuq-eu jeq ngaeq peuq-eu, Aqbyaqhaq shir-euq armyav khof byanlar-euq jeq mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar Aqbyaqhaq-euq baeqhu nae daefle le laer Sanqpaq Yeqsur aer peuq-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqcawq maqngaeq peuq-eu jeq aqjeq jeq ngaeq peuq nga laer aqduimaf par hawlar maqsiq arlawq. Maqkuv deuvma 2 yawnyir 5 lafkhoer, aqli-or, nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer Sanqpaq Yeqsur kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq-anr baenae dawq heulof-aer bifnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur kuirshir lafshir shir-eu heughaq-anr baenae lavsav taq laer ghae ngae tiqjawr, aqyawf-anr nyaef banq mawf-eu tsawrhaq ghawqmyani canluf-eu mae. Aerkhawfni aqyawf maqguv-a. Khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer tiqghaq taef-aer tsawrhaqzaq iqbax pyaeqnaeq nya-eu mae laer aqyawfmaf janluf-eu mae. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur-aq, Aqli-or, ngar nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer Sanqpaq Yeqsur aerpeuq-eu mae arlawq. Lurkaf deuvma 7 yawnyir 11-anr nae 17 lafkhoer manr ngar dzaeq, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu tsawrshir duq ir-eu laer, tsawrshir baf-awr nae oelof gar Sanqpaq Yeqsur lavnaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Zaqguqzaq-or, turlar-awq laer ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, hawsher aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqcawq maqngaeq peuq-eu jeq ngaeq peuq-eu gar, tsawrshir duq ir-eu laer canluf gar dae naq-awr nae, maeqshuif miqma heughaq zaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae, aqyawf aqma-anr ghawqshaq haw gaq-awr nae shirtaq-eu zaqguqzaq khoerghaq-anr baenae kurnoeq-eu hawr nae zanqdui dui ler paq-aer ghae garkawv tiqkawv paraer-euq, Yorhaq deuvma 11 yawnyir 38-anr nae 44, Laqzaqlur laer kur-eu ghaq-anr baenae bi ghofdaef lar-euq garkawv arlawq. Laqzaqlur laer kur-eu ghaq aqyawf shirtaq-euq 4 nan byanlar-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, Laqzaqlur-anr zawr gaq-eu tiq ghaq mirnae, Laqzaqlur shirtaq-euq 4 nan byanlar-euq gar, lmqbymr-euq maeqshi ir-awr nae, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae, Laqzaqlur-anr baenae heulof-aer dawq bif-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur, Laqzaqlur-or, dovle-awq. Sanqpaq Yeqsur nae dawq ngaeq ghaq-eu naeq-aer, Laqzaqlur lmqbymr nae dovle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq myav lafkhoer heulof-aer yamawr lawnmr-aq, aqdui aqjox janr jeq nya. Or, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq le laf. Ngaq Sanqpaq Yeqsur-eu ghaq zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu jeq ngaeq-eu nga laer zanqler-eu laf. Heu-aq, maqpyeuf lar haw-euq garkawv maqngeur arlawq. Marmar-aer dir Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-eu garkawv deuq mae. Hawr nae Maqkuv deuvma 10 yawnyir 32-anr nae 34 lafkhoer arlawq. Aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr baenae aqyawf yashir mae laer, aqyawf-euq garkawv aqyawf zaqlanr deuq-anr baenae bisiq-euq garkawv mae arlawq. Aerkhawfni aqyawf-aq, 3 nan 3 mir nar ghofdaef lar ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Aqyawf zaqlanr deuq heulof-aer aer-eu paq, Sanqpaq-or, nawr maqshir nya. Nawr maqshir nya ler Sanqpaq-or, nawr ngamaf naeq-aer yajawr-a. Nawr shir taf nar ngamaf tsawrhaq naeq-aer bijawr-eu laer le. Garkawv heu-aq, zanqdui dui ler paq-aer ghae garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqshir minav nae aqyawf shir-eu taf nar ghofdaef lar ma laer aer-eu mae. Yawjeq majeq, ngar aer ma ngar, arkhof khov lar-awr nae shir ler laer ghae ngae, aqbur aqli deuq ngar jawrgar oe-awr nae dawqdae gha mawr le-euq nga. Arsaq saq-eu pov laer, or, nawmaf taqnoeq shaq de, taqnoeq shaq de. Tiqjeq maqngeur-a. Aqkar nar ngar shir-eu khawfni, 3 nan nar ghofdaef lar ma de. Taqnoeq shaq, taqnoeq shaq. Nawmaf yagaq-eu deuq ngar shir ler laer ghae ngae, nawmaf yagaq luf-eu deuq aqjox noeq le. Or, aqbawr maer-or, taqpar ghofdaef lar, taqpar ghofdaef lar. Nawq-eu garma-anr nawr jawr-ir-awq laer noeq paq. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf ghofdaef lar ma laer aer lof-aer, aqyawf ghofdaef lar-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu tiq ghaq mae. Aqcawq maqngaeq peuq-eu jeq ngaeq peuq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaq pyeufluf-eu mirnae, tsaq-eu danr-eu jeq ngaeq-eu taf nar, aqcawq nae maqngaeq peuq-eu jeq, aqcawq nae maqtmr dov peuq-eu jeq ngaeq peuq larni, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan aqduimaf cantae kar-eu arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu tiq ghaq mae. Gar ya haw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of jeq zaluf arlawq.